Kadam domalitum MLA election puthot nangkele thulo monitatum lanchi jeng lipo vote ki Jongsi aphan bonta isialam Elitum kadokata chiniloma MLA tum akam koson lapen ke arpu koson lapen ke nali koson aphan si Jongsi ke thek aphan ma mate party amen ke lang pen mate candidate RJ lang rai pen lapen ke mate kehai rai pen lason phasi ki Jongsi bonta ahok pet IMLA Jongsi nane tum choose tek te dat potangte Ningkan follow nane tum kisungji lapen ke ningki onangji kachi regret nangji lasi there dilo kupuson MLA phansi nangli kachongvai du nangpo nangli ki Jongsi MLA nangli phan mate Elitum phan kupuson si nangchelang thekpo langlo Elitum kachini aprang nangji alam MLA tum kuana power doma kuana jakong doma lapen ki kupuson si Elitum phan nangchelang thekpo Halabangso lam pathak pini Etum Halabangso video long tampon sena Aporder delo April 9 lo prutangte MLA election nangkele lo non Halabangso achiklo March sitame kijudlo kolaso MLA phasi kepahai nangjima kachongvai nangjima chematha parsik nangji aporlo Jongsi chongvai peng prutangte Ningkan phok kisum example enam sinang isi arong aphan matha damna election na kibang lo nangle lo candidates tame hadak dam lo tuar kaslam jiphan hadak atum phan chichak lo semedeng lo sakuri kipiji phan chichak lo student dum phan kirung ponji kirap jiphan chichak lo lasoka chichak ki mip na jok rat tum alang phan vote pilo lapan ke pahai lo bonta Ningkan phot chok at a phit tame sakuri long bang ve tuar bang kai son thak student tum chingthu the school si kai ri thu anke kumal loda ki chok chike leader chotkali bonta rat atum se ki chok che me no thek the lapuson ingwai ve pin chinidam de pin pasi vote pidetment pahai de pena porno justimat vote pp aprang MLA hanlo itum ase amtong assembly along nangki pon pg abang nangkirung pipon ji aga lachini nangji chief minister lapen ge minister ke do an atum pen assembly long kachin ki chethan ji ke MLA atum hanlo itum area long Jongsi school of that tuar henopik tuar mimidet hospital of that putangte lake MLA arideng stolo Halabangso alam an assembly long ki parju nangji ke Jongsi MLA Jongsi in summary dojoy putangte itum ase stame in summary po dojoy po Pini, penang anadim along toward that mesen kapre facilities of that people lo. Okay, MLA ang song room redet ningji je de penapolo. MLA Jongsi jata ningji je dojo e protante government tung matha je ke everything is fine. Haso dim long tangta sungse kamatha nangji ajata be kus matha phatung ke. Penang adim long kachil la redet bangke lahin long ke main issue main problem ke. Lasi vote jok je aprang active o IMLA lapen ke itum ase ang song nang kirung people tek lapuson IMLA phangno itum kachongvai nangji lapen ke development one tek o nangji lapuchot pumai itum MLA kachongvai nangji ke kali itum tribal tum along le phasme kirak tek IMLA nangji athe loha hai anke assembly long halo kasilam new policy mentu tong kache change pune maduta chinine lahai policy an lahai allo anke assembly long se kachingwai chithanam lunang men new policy bang jilo long le alam isi reserve along le dolo karbi long along lasi has along le long ke ang tan pen kewang hemka videt a non tribal tum phansi pidat po lapuson allo pinjong dalo anke kumalo da karjap tunji ke lason ke chokche lake karbi long along le si kondalo karbi ara tum sung dat po kumalo kaning je dun jike laso ka chingbai hut ke MLA hanlo ka post dun nang jike lapuson alam long ke rara tum chisong po chidon nun depu lasi laso ka chisong alam an MLA stame tangdak dun theknanji lapen MLA sitame nitumarat sung dat popu matha theknanji amut pi alam bangke lapuson adim alo making a hut bangke Halabangso MLA stame post dun theknanji hai nangji development kiwan arele chemically justimat ke itumalong le mate tribal tum sung dia ji lapuson a policy Jongsi nangklang protante la sodim long ke oppose dun hananji chidon dun thek puning je hai IMLA inangji kedam tang IMLA tum koson si development kiwan ma koson si karbi akhai tum phan ke rai ma la ke an ke nang tum si kachini lo aprang ke bang ji ahut ke alang li ke laso MLA ke tum phanang rai thek ji nanglang thek ji last time nang le tum si kachini lo las non aprang non ke bang ji IMLA election ke nang le tum le chongvai pamino lasi MLA kachongvai along ke RNC phan chot kali bonta long term future phan si Elitum bang matha pinenji
Halabangso MLA pinin ni phan pharopho mate tangkan pilok mat laphan si vote pipo bakali bonta Halabangso MLA ngoni suni suwa hutke lapuson si claim pen na jok reng mesen pupu matha thek claim lo putangte laphan si vote pinangji